Kahit 3 hiwa lang. 3 lang. Kasi pangsabaw lang namin. Pagkakulalo natin. Okay lang, nag-vlog tayo ah. Tatlong. 3 hiwa lang. 3 lang idol, hiwain mo lang. Papahiwa lang natin yung ating... Diyan na lang. Ito na lang kaya dito. Ito na lang. Para ano. Tama, wag mo lang masagat. Ah. Meron ko ba pwede? Sinago mo. Wala. Ano yun? Ulo na kanina. Ay, nabili na pala. Nabili na pala yung kagarina. Ah. Tatlo lang daw dahil. Boss, maya, tapang. Buwihan nila. Ayan yung ating ulam. Marami ditong hipon. Ayan, hipon. Ah. Oh. Magkano te? Ayun, pakita mo yan. Ayan yung kulambutan. Kaya okay na to. Ha? 180 na lang to. Ha? 180 lang. Charot lang. Iwalay-walay na. 180 yan? 180 na lang. Yes, yes, May. Yes, yan pala. Masarap na sabaw. Sabaw. Yan yung ating ulam ngayon. Te, yan na te. 86 lang din. Wala na tayo pera. Yan. May pang makeup. Saan ako? Pang makeup mo na.